Danki pa keda den sintonia di Dutch Caribbean TV i nos ta sigui ku nos notisianan di Kòrsou. Den final di siman a tuma lugá entrega di sertifikado na esnan ku a sigui ku e training pa bira instruktor anti-doping. Djaweps a kuminsá ku e trainingnan na FDOC i djasabra mester a finalisá esaki. Rutser Martina, presidente Curaçaose Anti-Doping Organization, CNATO, ta konta kon e tres dianan a bai. Despues di tres dia di instrukshon i awe eksamen, nos a yega asina leu ku nos ta finalisá nos kurso di Doping Officer na Kòrsou. Mi ker yama un danki na nos minister ku a tuma tempu pa bini, pasobra ta asina aki ku nos sekshon ta un kos ku hopi biaha por mester ora un kos sosodé e ta bira notisia, pero den nos kaso nos ta traha preventivo, anto nos tarea ta di evitá ku nos deportistanan ta bai usa supstansianan prohibí den deporte. E ta yega asina leu, dado momento si e frekuensia subi, bo por haña ku asta nos pais por wòrdu prohibí di kompetí den notisianan internashonal. Mi kier a gradisí tambe nos kursistanan ku a tuma tres dia pa asina sigui e kurso aki, ya ku nos tin mester di bosnan pa di e forma aki nos trese informashon mas tantu den nos deportistanan. Nos lo bai tin mas hende pa hasi inspekshon, mas hende pa hasi tèst, di e forma ei duna un siñal ku na Kòrsou nos ta hasiendo tèst riba un base regular. Chatterbox Curaçao, situá na Amerikanekamp, ta bira e promé organisashon pre-eskolar, opvang i aktividat despues di skol na Kòrsou, ta bai bira un frankisia. Joanne Britt ta direktora di Chatterbox Curaçao ku ta eksistí shete aña, ta duna informashon tokante di e proyekto interesante aki. Awor aki Chatterbox ta bai franchise su mes. Kiko esei ta enserá? Esei ta enserá ku e organisashon Chatterbox e ta bai ta posibel pa eigenlijk tur hende di diferente pais por tin un Chatterbox na nan pais. Ken kiko Chatterbox ta? Chatterbox eigenlijk ta un daycare, preschool y un after school program. Dus e ta un e ta tres den uno, pero e franchiser, e persona ku ta bisa ey si mi ke tin un Chatterbox na mi pais, e por skohe den e forma asina den su totalidat, pero tambe e por skohe diferente modelo. Por ta un after school program so, un preschool so of un preschool kombiná ku un after school program. Varios tipo di modelo. Ora ku nos ta den temponan hopi difísil anto mi ta kere hopi persona ta pensa ey kiko mi por hasi den e tempu dje awor aki komo trabou. Tin hende ku no tin trabou nan ta bisa ey kon mi por hasi mi mes negoshi, kon mi por brei uit òf kon mi por kuida mi famia tòg ta na kas. Dus tin diferente eigenlik pensamentunan den e tempu di awor aki. Anto komo un un kompania ku ta eksistí kaba, anto nos tin hopi tempu di eksperensha, bo ta duna e hende e oportunidat di lanta su mes negoshi, pero ya e ta bin e ta haña tur kos kla kaba. Ke men e idea t'ei, tur e e papelnan t'ei, ke men bo ta haña tur e informashonnan nesesario, tur e trainingnan nesesario, anto e ta hasié hopi mas fásil, hopi mas antrekkelik tambe pa bo lanta bo mes empresa. Den e kaso aki un daycare, preschool of un after school program. Joanne Britt a splika kon ta bai realisá e frankisia di Chatterbox. Nos a kuminsá eigenlijk lokal, pero ya kaba nos tin hopi interes ku ta bini for di Costa Rica, for di Peru, for di Colombia. Di mes dor ku nos ta un pre-eskolar multilingual, nos ta siña e muchanan for di chikí den e kuater idiomanan, papiamentu, hulandes, ingles ku spañó. Anto e ora esei ta antrekkelik tambe pa otro lugánan bisa, hey, sí, algu multilingual ta hopi great, pasobra bo ta mas konosí ku bilingual. Kaminda e enfoke ta mas den idiomanan ingles ku spañó. Pero ora ku bo ta trese algu multilingual, bo ta trese oportunidat tambe pa e mucha ku ta krese por papia diferente idioma, anto tambe e por disidí e ora ei si bo por ehèmpel bo ta bai muda pa un otro pais, bo ta imigrá otro pais, bo por papia tambe otro idiomanan, bo por komuniká ku otro personanan tambe. Nos ta un preeskolar kristian, nos ta kere den den. Dios, nos ta kere den Cristo Jesus, anto nos ta siña e muchanan tambe den e parti ei tambe. Semper enfoke ku semper kere den bo fe, tin orashon semper. Kame esei ta nos uitgangspunt, pero tambe e parti di e lenguahenan. Ya, dus bo ta compra, bo ta e muchanan ta conoce otro diferente nacion. Vooral na Corsou nos ta un melting pot, dus bo ta haña hopi tipo di hende diferente pais. Anto bo e ta interesante cu ora e muchanan ta bini hunto, aunke cu por ehempel mi no a yega papia Hulandes nunca, mi ta haña mi cu por ehempel un mucha cu ta bini for di Hulanda, e ta comunica cu mi anto mi ta siña for di dje. Dus e ta e estilo eigenlijk di con nos ta siña. Nos ta siña di parti di e juffrouwnan cu ta duna les, pero tambe nos ta siña di otro. Anto eri e ta tur dia e ta algo inovativo pasobra nos tin un tema por ehempel tur luna, e tema aki bijvoorbeeld nos tin nos ta papiando over di color, nos ta siñando e muchanan tur cos di color, como por mix color, kico Cierto color ta laga bo sinti, kico bo ta mira di tipo color. Pero por ehempel un mucha ta bisa tanta tal cos di e color, anto bo ta bisa ey por ta mi mes como juffrouw no a para paca tino na esey. Anto eri nos ta comparti esey den e grupo tambe. Dus nos ta siña e muchanan pero nan ta siña nos y nan ta siña otro. Mas aleu e director di Chatterbox a menciona con ta bay cu Chatterbox na Corsou mes. E idea ta pa nan ta bini aki nan pa un un trial, so un temporada, anto nos tambe lo tin cu bay. Dus e ta bira un intercambio y tambe tin e control pa un aña largo cu e persona tin segurancia cu nos ta bay, nos ta bisa ey por ta bo por haci esaki mas miyo, por ta bo por haci esaki di un otro manera, dus e ta bay tin e confiansa y ke tin un guia tambe pa un aña completo. Chatterbox na Corsou ta creciendo, nos tur a pasa den temponan dificil, anto Chatterbox no ta e excepcion. Covid tabata un temporada ku a siña nos hopi kos, anto el a trese huntu kuné hopi challenge, hopi desafio. Kèmen mi ta kere rònt rònt Kòrsou i rònt mundu a pa e kompanianan a pasa den den kosnan ku nunka nan no a pasa dor di dje. Ya ta un promé pandemia pa ami vooral, tin por ta hendenan ku ta un tiki mas di edat mas grandi por a pasa den otro tipo di kosnan, pero pa nos e tabata un challenge hopi grandi, pero manera mi a bisa nos ta. Kere ku Dios ta presente semper. Anto, aunke debi nos pasa den kosnan difísil, e ta siña nos algu hopi balioso. Anto, bo sa bo ta siña e muchanan tambe kon nan ta kuida nan mes, kon nan ta kuida di nan famia, skucha, ta paga atenshon. Anto nos tambe ta hopi mas paga atenshon na mas kos. Por ta tin bia ántes bo ta bo ta bo ta wak un kos di manera diferente, anto dor di e pandemia bo Bo pensamentunan ta kambia, bo ta pasa dor di un proseso di kambio. Anto Chatterbox sigur a pasa dor di esei. Nos ta hopi konsiente di hopi otro tipo di kos ku por ta antes nos no tabata ta. Pero esei tambe ta trese huntu kuné kresementu. Paso Dios semper ta prepará nos ora ku e ke hiba nos na un otro nivel. Anto ta meskos ku mucha promé ke kana e ta gatia. Anto tin bia bo ta ora kuminsá kana e ta kai, anto bo tin ku siña kai lanta bèk. Anto nos tambe a pasa dor di e proseso ei. Mi ta tok hopi agradesido pa e tempu aki ku nos a mira e kresementu, pasobra el a trese kresementu den e kompania den su totalidat, pero tambe kada trahadó a siña hopi kos. Anto bo ta mira kon nos por a krese huntu. Dus eigentlik esei ta loke Chatterbox ta den akuer aki den su totalidat. Active Business Development Services ta guia e proseso di Chatterbox pa bira un frankisia. Xiomara Overman di Active Business Development Services ta splika dikon ta importante pa e empresa tin mas filial na Kòrsou i den eksterior. Pa Kòrsou sigur e ta promé bia, pero dor ku mi ta traha ku mas frankisia na otro pais, esei ta hasi ori hopi interesante, pasobra pa Kòrsou e ori e ta bai bira un input e ori èkstra, tantu pa mas hende tambe por bisa wèl okey nan tin nan empresa, nan tene tantu aña, ta bon pa nan por hasi algu mas, no solamente loke nan tin kaba, pero ekspandé den exterior. Anto esaki ta un dje formanan. Chatterbox tin shete aña caba, anto esey el a marca un trayectoria caba. Entonces bo ta wak e ora e trayectoria di e empresa, anto bo ta wak tambe con el a worde acepta durante e shete añanan. Esey tambe bo ta mir'el no solamente na cifra, pero bo ta mir'el tambe na e manera cu el a worde acepta den e comunidad. Entonces tur eseynan ta partinan, caracteristicanan cu mi ta wak, anto e ora cu mi por bisa wel ok, e empresa aki lo bira un exito. komo un frankisia, si òf nò. So esei tambe ta un ròl. Wèl, awor aki nos ta kuminsando awor aki na Kòrsou, anto ora nos ta pensa e ora di ekspandé den Karibe mes, pero mas tantu tambe na Costa Rica tambe, tambe ta un merkado potensial. anto yori pa nos sigui yori tambe, anto wak ki otro un posibilidat mas tin, pasobra ademas di e seis modelnan tin mas posibilidat tambe, pero esei ta depende no solamente di e merkado, pero tambe ta depende di e frankisiadó, pa bo por haña eigenlijk e frankisiadó di tal forma ku e por neem over e model, sea ta un di e seis modelnan ku nos tin awor aki òf nan ta deseá di hasi un kombinashon di model, esei tambe por. Por tuma kontakto e ora ei ku Joan pa ku esei, pero tambe nos tin un website, anto e via di e registrasi formulier riba e website e ora ei nan por yena esaki. Anto a base di esei ora ei traha un afspraak pa un rondleiding. Pasobra esei ta bai bira e loke nan ku ta bai stimulá tambe esun ku ta interesá pa por tuma akshon tambe. Pasobra dado momento ora bo mira e e kontento ku e muchanan ta, bo ta mira tambe e desaroyo, ora lo bo no tin mas duda, lo bo ta bisa si mesora pa e oportunidat. E proseso ta basta den forma di un programa anto. E ta den forma di un programa E por ta sinku pa ocho luna, dependé e tipo di modèl di negoshi, anto e tipo di frankisia ku e persona ke. Entonces e ora bo bisa fei trempan, pero a base di sinta ku e kliente, anto e ora wak e posibilidatnan ku tin kaba, anto e ora wak den ki área e ora por traha, e ora pa forma e modèlnan, pasobra tin, manera mi ta splika, diferente modèl, pero tur ta dependé e tipo di empresa. Tipo di kompania. Nos tin un direktorio internashonal, nos ta traha ku entre otro e Franchise Organization na Merka, plus nos ta traha ku esun na Peru, entre otro. Dus esei ta forma un netwerk di posibilidatnan tambe. Ke men no solamente ora pa Kòrsou, pero tambe den otro pais tambe e ta. Mas kompania lokal mester sera konosí ku e konsepto di frankisia i realisá si kiko ta e benefisionan. Asina Xiomara Overman ta menshoná. E kos ta, e konsepto frankisia no ta hopi bon komprondí aki na na Kòrsou. Ora nan tene frankisia nan ta pensa un McDonald's. Anto kaba frankisia por ta servisio, e por ta produkto, dus e por ta diferente tipo di empresa. E por ta asta un empresa ku ta duna, por ehèmpel, asesoria. E ta duna asesoria den diferente ángulo. Por ta e tin un human resource agency. Tambe ta frankisiabel, ke men no tin límite. Dor di e konsepto awor aki ku tin, ku bo por traha diferente modèl di negoshi, e ta hasiel e hopi interesante i un forma di ekspanshon ku ta hopi mas fásil pa adaptá ku si bo ta bai drenta un merkado nobo anto bo no tin niun kontakto, anto bo ta drenta eigentlik pa nan sera konosí ku bo e ora ei. Pero di e forma aki Ya caba e ora nan tin informacion di bo, ta bira mucho mas miho pa bo por acerca e ora interesadonan. Awor aki cu e pandemia a sali hopi mas posibilidadnan tambe, hopi diferente model cu por wordo adapta, anto eigenlijk lo bo bisa hasta den forma di exportacion e ta eigenlijk un un asset pa cualkier compania. Sea cu ya caba nan tin nan sucursal otro parti, Anto nan ta bisa, wèl, oké, nan ke bai riba e modèl, bo por hasi esaki tambe. Ke men no nesesariamente bo ta bisa, wèl, oké, bo no tin niun sukursal, te ora bo ta frankisiá. Bo por tin un frankinsia, frankisia huntu ku e sukursal ku bo tin. Dus esei tin diferente posibilidatnan p'e. Televidente, bo atenshon pa e sifranan di Covid pa awe, 29 di novèmber di aña 2021. For di fin di siman Por a nota ku kasonan di Covid diesnuebe na Kòrsou a keda relativamente bou di kòntròl. Awe tabata tin kuater kaso nobo di 1308 tèst ku a ser hasí. Un total di 104 kaso aktivo, kuater hospitalisá, di kual tres ta den kuido intensivo na Curaçao Medical Center. Nos di Dutch Caribbean TV ta keda pidi pa bo kuida bo mes, bo famia i tur rondó di bo. Mantené bo mes na reglanan di higiene i distansia sosial, anto skohe konsiente i responsabel. Televidente oyente, bon momentu pa un korte komersial i ora nos regresá, nos informenan di Boneiru. Keda ku nos.